¿Quieren que los abra banderita los choris? Sí, va, perfecto. Qué jugador, Lucas. Qué jugador de media cancha. Boludo, ahora te voy a dar el pancito con el morrón y el chori que te hacen optando 4 días. Jugador. ¿Puedo jugar en tu equipo, loco? ¿Estás acá jugando? ¿No estás jugando? Carterito van como piña. Lo tengo a mi viejo produciendo 300. Le compré los materiales, todo, ya está haciéndolo. Vamos a ver si después puedo generar la rutina de la venta es. Los números dan. Puedes dejar un billete, pero hay que vender. Si no lo vendés, te comes lo poco. Es como todo, hay que ocuparse de venderlo. Pero bueno, tengo la idea de que se va a vender. Me toca retirarte los pies del souvenir. Pero bueno, va. El primero que sale es el de mi hijo. Souvenir. Y tiene una pelotita de fútbol porque tiene los cumpleaños medio futboleros. Sale así como está, con su... Es una clienta que vende souvenir y cosas y ya me dijo que quería. Ellas lo terminan. Es decir, vos venís con el pibe y le ponen, no sé, le hacen una liguita puteada, no importa. Si me compra, seguro que mis viejos lo hagan, que ya les di las maderas, la pintura, lo más o menos los instruí. Me salió mal la primera jugada, mi viejo lo quiso pintar en bloque. Que salga bien un poco el cartelito. Todos juntos, ¿viste? Para practicar y se le mancharon todo. Yo le dije que si lo daba bien en el momento justo, porque yo la pinté, es bastante, ¿viste? Muy mateada. Si la pintás bien, no chorrea nada. Yo las pinté así a mano con los broches puestos y está perfecto la pintura. Y el boludo no se la cargó mucho y se le mancharon todas las 300. Se las tuvo que lijar, se comió un barrón. Pero la pintura esa sin diluir. Pero lo hubiera pintado a los bordes. Sin diluir. Sí, pero hay que pintarlo los bordes de 300. Ahora no pasa nada igual, ojalá que no tuviera que pasar. Sí, Pero sí. yo quería encontrar la forma de que lo hagan una tarde Bueno. y en la otra lo termine. A ver si podíamos lograr eso. Porque si va a estar todo el mes pintando 300, ¿viste? Te das cuenta que el negocio empieza a ser un poco tonto. ¿Y para vender a dónde? En realidad se puede vender en todos los lugares. Yo cuando lo inventé y se me ocurrió era para viveros. De ahí nació todo. Llamé a vivero, ¿verdad? Y después se me fue de control porque me di cuenta que no tiene fin. O sea, lo puedes vender en una bodega de vino. Según el enganche que le hagas, le haces un palito de brochet y lo podés clavar en las dietéticas. O sea, de rotura. Y lo vean, boludo, ahí, claro. Sí, yo me imagino eso. Está ahí, boludo. Terminó el tema y de vuelta volvió a al dibujo. Y capaz que después Dice un dibujo tan grande que se vea de cualquier lado de la ciudad, como un panótico. Que la municipalidad, ¿entendés? Cada tanto pueda tener para el artista que venga y... Pero tamaño A4. No, tamaño A4 el dedo. El pincel. El dedo. No, el pincel es A4. El pincel es tamaño A4, esto. Y no con un iPad. Te dan un... Esa es buenísima la iPad con el código escrito. It's my nature, custom love is the nomenclature. Turn down, mass confusion, hit the road, cause we just keep cruising. Double my fun, double my vision, long hard work, and my last decision. Hustle.
gets you more.